Ya, udah. Assalamualaikum mas, ikannya udah sampai nih, saya buka. Agak basah ya kardusnya. Sini deh, diam deh, duduk deh. Kenapa itu? Mati dua. Yang hidup nih dua. Oh sejak bau ya bau. Empat. Ini isinya ada 2, Pras. Can pecah. Yang hidup. Mati lagi tuh. 8. 10. 11. 13, 14. Kok isinya 2 ekor ya, 1 plastik ya? Yang hidup dulu dah. Bau bangke. Daripada ikan bernama semua. Mati ini. Spread. Oh sudah, ya. Udah mampu. Mati. Oke. Ada apa nih? Dia banyak. Mati lagi. Mati lagi. Ini kayaknya kelebihan ini mas. Pada pecah nih plastik tuh. Ini ada mati semua. Pada mati, busuk, packing kurang rapi. Pada pecah ikan. Mati lagi. Mati. Apa besok masih bisa hidup ya? Packing berantakan. Mati lagi. Ini mati. Mati. Masih semua. Udah pada lemes semua ikan.
Dia matiin lagi.